Ẹdẹgbẹ. Iwọlẹ. Iwọlẹ. You dey craze? Now go sit down. Wetin I do you? Now you dey mad. Go away. Epa, na you say make person come wele me. You be one of them. You be one of. Ya lẹ rhie. You go away. So you Peter ke wata wẹ. Ni mu kparia. Ẹ wẹ rhie, rhie. Ni mu rẹ vẹ. Sẹ, sẹ, sẹ. You Peter ke kha wẹ, wa ke lele fua. Yo, e ma ta ke wa te lẹ rhie. Ha? Erriọ wẹ ya, ayan yọ. Ọ wa tie wẹ. Erriọ wẹ ya. Erriọ wẹ, where's my money? So you want to run away? You wan run, you wan run, you wan run. Epa. Epa, ẹ ti a, wa si wa tore. De gha gbe wo gbe baru da borrow wẹ wo. Ẹbọ gbo ẹ ye craze. Lura ghe nọ, gu mẹ sọ kpa nẹ vbe. Ẹfe, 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 do me, how do I get my money? Look at my face. See, look at my eyeball. How do I get my money? Igho mwẹ wo yi. Ni sọ kpa nẹ vbe. Force nu a. Wẹ. Obẹghe, vbene ọ gu ẹbọ ẹ, ọ sọ gie ọ yẹ wa wo gbe rọ. Mẹ ne uwa di mẹ iba na, ẹ ti mẹ a lẹ. Ẹ tu a lẹ. Ẹ ti a lẹ. Wa bọ kpori. Ọ ti ye mwẹ gbe ma ra ẹ. Okay. Vbe khian ya miẹn, vbe a dee. You be doctor, wa gba ọghọ ti yu a. Wa gba ọghọ ti yu a. Ọ bọ kini gba ọghọ ni si ma. Wa khian gba ọghọ ti yu a. A no, o egbe wa gbọ. Wa lẹ fua, wa mu wẹ lẹ. After I give you a lot of amount of money. Wa mu wẹ lẹ fua. You remember? Ẹ ya rhie nuẹn ne esagiẹn ma na tu erhan. Ya wo do fi emwi o. Ya wo do gbuẹ. Epa ni wa tẹ ẹmwata ma wọn. Ẹgui. Igho ni, I khian miẹn rhie nuẹn. Uwẹ. Urhiẹrẹ egbe. I khian miẹn rhie nuẹn. De tu ẹ wẹ ghẹ borrow mwẹ igho ni. Ẹ i mu khin. Ne a ya biẹ mwẹ wa rhan vbe otọ, ya borrow mwẹ igho yi ya. Rhie wa ru mwẹ. Ọna wa, u ma ha na, ẹ i mu rhie, i ju rhie. 6 feet wa wa na, u ma, wa ha na zẹ. Wa ka wẹ de yi, ọna mẹ a khian ọkpọ re. Rhunmwuda khin, rhunmwuda khin kherhe, okay. Ugbẹ a la si wẹ khin, wa ye wẹ ba ẹre. Umu na lele, egbe vbe ọna mwẹ tin. Epa. A na ghe ghẹ nọ. Ọmwa mi igho rere. A wẹ yi ọkpa. Wẹ ne mi nọ mẹ, viẹ kua kua. Awa khọ mi nọ kua. Awa khọ mi nọ kua. Egungun, eyọ, kwale kwale, susu kwale kwale, kwale kwale, susu kwale kwale. Ka usa bulletin vbe miẹn egbe nẹ. Kwale kwale, susu kwale kwale, kwale kwale, susu kwale kwale. Kwale kwale, susu kwale kwale. Kwale kwale, susu kwale kwale. Wa lize, u fian nẹ, Ayanyọ. Wa sẹ ba, u fian nẹ. Emwi kemwi ne I ya le vbe owa ma na fian nẹ, Ayanyọ, ẹ la wọ unu. A? Ẹ te la wọ unu. Ẹ, ọ vbe sẹ ne iran na la wọ unu. Ayanyọ khian do rhan wọ unu wa. Ẹ o, emwi ne I ya kha wẹ, wẹ ma fian ni rẹn nẹ, wẹ rrie ọghuẹ. Ghẹ, Osague, I wa ru iyobọ ni na Ayanyọ. Rhunmwuda wẹ, wẹ bẹghe wẹ, okpia dede nẹ ẹmwẹ vbe owa, okhuo dede nẹ ẹmwẹ, kugba kẹghẹ ne I ya bẹghe vbe ọ yo tobọ ẹre ye erhẹn, ọ vivi eku, ebe okpia ẹre vivi eku ẹre ghi eke do a ye erhẹn a, do a lẹ yẹn. Ọ mwẹ vbene ọ ye na. Nene awa ne ọ mu khian, ẹko ma vuọn ne ọ mu irẹn rre a ma biẹ, ka khian vuẹ awa ne ọ mu khian. Ọ zẹ kpa, ọnii wa zẹ baba, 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 ọ ye unu san mwẹ eviẹn eku ọghẹ eviẹn eke. Ẹko vuọn ni. Ọ yan mwẹ wẹ iyobọ ni nẹ de, vbe I kan mwẹ, ediọn mwa ni ma wẹ a gbado amwẹ ma ni ma gba ye. Wẹ mẹ kene uwẹ vbe ya la rre. Ẹ rriọ mẹ o, ẹ ghe. Han? Ọ ma, ẹ tu mwẹ, u na miẹn fian nẹ Ayanyọ. I ma wẹ ne u rhie emwi rhọkpa ne okpia ni. Sokpan ọmwa na rhie emwi na, ẹ i vbe ne Ayanyọ ye. A miẹn vbe gbe ya miẹn fian fua. Mama, givers never lack. Ee, vbe iye mwẹ. Egbe Ayanyọ. Dọmọ. Dọmọ, sir. Good to see you, my brother. Ọ vbe imẹ ya dee nọ. La wẹ wuna mẹ wuna. Imẹ mu nọ wa mọmọ. Okay. Wa rhie igho mẹ mọmọ a? Ẹ o, ma ẹsẹ rẹ. Ọ rhie igho mẹ na? Ọ mẹ tu wẹ ba. Okay. La o, emwa sọrọ mẹ rhie igho na mọmọ. E ma yo ni ya, ni rhie mẹ wurigbe. Ize si, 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 mẹ ze yọ mẹ. Ah! So, ni mẹ tu wẹ ba, ni mẹ do wa tete gun ya si emwa ni igho ni. Wa si ẹre nẹ, emwi kherhe, emwi kherhe rre ni. Ẹ o. Iran ni agbọn na ya ye a? Agbọn na ya ye. Agbọn na ya ye. Ọ wa na wẹ di mẹ a mẹ te ya si iran. Ya mẹ te o. Ẹ, ọ i mẹ tu wẹ na ya, ẹ, wa. Ẹ gualọ emwi rhie mẹ, mẹ digba gberra gualọ emwi rhie na. Ẹ, ya rhie, wa ta. Wa ghẹ khian, ẹ. A gha wa wẹ gbọ ni, a gbe gha nọ 50-50. Ya, wẹ ka, Olẹtin, ẹ, mu ya wo. Eda, wẹ ni wa miẹn 50,000 naira rere. Wa rere, ma, a gha 25, 25. Ẹ wa nọ. Iya, ẹ mu ya wo. Vbe ya si Osaria? Ẹ o. Wẹ tobọ uwẹ ya si ẹre. Ẹ ma ye mẹ. Ẹhẹn. Ọ ya 50-50 vberriọ. Olẹtin. Mẹ a sẹ evba ne ọ ma rhie igho mẹ, ọ ma gbe imuan mẹ gbe wa. Ẹ wa gbọ ma yọ mọ ru. Hàn? Gbọ ma yọ mọ ru. Ọ ma rhie ọmọ ma wa wẹ asa. Ẹ o. Ọmọ wa wu na. Ọ wa rhie igho nuẹn. Ẹ o. Hàn? Ẹ ma, ọkpa wọ eva wọ yẹn wa yin, ọ, igho nọ khuẹ a mẹ mẹ. Uwẹ fi uwẹ la wa rẹ. So, uwẹ fi uya, wa khian gun. Ẹ o. Wa ma mwẹ owa ẹnẹ. Ọ nọ ogiugbe vbe asọn, ogieva vbe asọn. Ẹhẹn. I trust you. Ẹ na rhie igho mẹ. I trust you, ẹ. Trust you. Ne ma ta ni ukwe ya. Ọma vbe ayo. 50-50. Ọma, ọma, ọma. Iran nọ mi kọ. Ukwe ya. Ikwe ya, ikwe ya. Wa je uta nẹ, je ura jọ sọkpa ni uwẹ. Ya rre. Ọma. Ya rre. Igho ku. Bẹghe wẹ. Olẹtin. Ugbo wa gbe, gbe, ugbo wa gba kokere yọ wẹ. Ọ do miẹn wẹ gho ẹyi ẹ. Ìyẹn wà títí. Osanobua nua. Ẹ o. Ne iran rhie igho wẹ. Susu guale guale. Ya rre, ya rre. Atẹ rre o. Atẹ rre, atẹ rre. Olẹtin. Susu guale guale. Ka Osanobua vbe miẹn egbe nẹ. Guale guale. Susu guale guale. Ọmọ yẹn sukunu mẹ ti si ẹwọ rẹ. Guale guale. Ọmọ yẹn rẹ, Susu guale guale. Ọmọ ta yi. Guale guale. Susu guale guale. Ghe ne ira na, uwu koni. U ma kpolo, u ma tie. E passage u ma kpolo. Sister, epa ikpolo sẹ egbe o, ẹmẹ. Ya, ne ikpolo na sẹ epa egbe. Emwa ni ma khian ma sẹ evba owẹ. Ne ọ do a rrie owẹ, ne ọ do a kpolo. Vbọ khin? A rrie owẹ ne u kpolo. Vbọ khin, vbọ khin? Ẹ sẹ Osague. Kọye. Amen. Vbọ khin? Ewẹ ne ọ rrie ogu ikpolo, I na wẹ owa ya wa gbẹn wẹ, iba ẹ gbẹn wẹ, e passage gbẹn wẹ, iyoko wa gbẹn wẹ, a ma kpolo rhọkpa, ọ na khama mwẹ wẹ, epa yan yọ kpolo. Vbọ wẹ? Wa kha? I wẹ wẹ ne ọ rrie ogu ikpolo. Irẹn kpolo sẹ egbe a? Ẹ o. Ẹ a yan yọ kpolo. Erriọ kha, wa yan yọ kpolo. Ẹhẹn, wẹ na wẹ ne ovbi mẹ rrie ogu ikpolo ẹ. Ẹ vbene a yan yọ tenant vbe owa na, ẹ rhie ima vbe mwẹ tenant. Ẹ vbene a si igho owa, ẹ rhie ima vbe ọmọ a si igho owa. Wẹ na miẹn hẹ wẹ ọ ghi ma na ilughan. Osanobua wẹ sẹ wẹ ima le evba ni ladian, de te I le evba ni ladian wẹ ne ovbi mwẹ rrie owẹ a? Ẹ o, ẹ i ma kpolo, wẹ ne ọ kpolo do kpolo. A just ague, wẹ so, wẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ epa yan yọ ghẹ okpia nọ. A, owa ni khuo ye, okpia ọba vbe tu unu, ọ do rrie owa ọ kpolo vbe kene ima ya. Ma i do viọ obọ kẹkun. Gọgọ. Ọmwa ne ọ do mu owa ma rẹn ghi iran rrie ikpolo, iran rrie owa ikpolo a? A, e tenant, ọmwa ne ọ ghi khuẹnniẹn e tenant nẹ, ọ rẹn wẹ te iran rrie owa ikpolo, vbe ikpolo a sẹ egbe. A? Ẹ o, ẹ vbe egbe gie, egbe uhunmwu vberriọ, I ma like ẹre hehe. Ẹ o, mudia ne ye oghọghọ. Oghọghọ ma na rre owa, mẹ sẹtin gu uwẹ kpolo. My sister, wa te gu mwẹ kpolo. Ọ ghi ma re wẹ lughaẹn. Ọ wa lughaẹn. Ne imẹ wa ta na, ẹ gie ohu mwẹ muẹn. Ọ mwẹ vbe ẹghẹ ne ọ ya gu ayan yọ kpolo. De erriọ nọ, a wa rẹn ne ọ rre uko ni, ne ọ de uko ni, a ghi rhan rẹn ne ọ guẹ kpolo. Wẹ vbe miẹn kene kita na kpolo. Mẹ a? Han? La wo wo. Ẹ kpolo. Sague kpolo ye. Mẹ te a ru wọ viẹ na. Ẹ kpolo. A wẹ ma vbe rhie owẹ gun mwẹ o. Sague ya rhie owẹ gun mwẹ. You no dey go anywhere. Epa. La rhie igho mẹ. Dọmọ sa. Wẹ wa, wẹ mẹ wẹ gu wa, wa ghe vbe odọ yi. Ọ ma, epa dọmọ sa, rhie igho mẹ. Igho na ma kpẹ sẹ a? Epa, igho na kpẹ gbe nẹ nia. You go give me, you go give me. When you just dey whine me, you no dey give me money. Wetin dey happen? Oghọghọ, de ne uwẹ chat igho na? De ne uwẹ rhie nene igho ne imẹ rhie, u ma shout. Ẹ o. Wa na do ago vbe ba ẹre. But wẹ ma ghi wẹ yọ wẹ emwi na ru vbe ẹkhokho, wẹ do aro ne na za gbadua họn. Mẹ rhie igho ne uwẹ vbe ẹkhokho, mẹ rhie 3000 ne uwẹ. Okay, rhie mẹ, ne I ka vbe rhie nuẹn tẹlẹtẹlẹ a dee. Ọni wa, imẹ ghi kue ẹwẹ vbe egbọ ni mẹ ma ghi si. Ọnọna, I khian kue nọ vbe egbe yọ sa. Anyway, vbene ọ rhirhi a ye, irẹn wẹ ẹghẹ ne a na rhie igho na mẹ, a ma talọ yọ. So, ẹdẹ nẹ na, ẹmwẹ khian vbe rhie nuẹn, ma ọ na vbe talọ yọ. U mwẹ yo ere nẹ. Ya ko vbene I rhie na rre, ya rhie igho wẹ nuẹn. Epa, epa, no whine me for this matter o. Epa, this one wey you wan whine me so, epa, la wo wo. Igho na wa rhie mẹ vbe na sa, because mẹ vbe need ẹre. 3000 nọ. Ẹ wa de u do rhie 1250 gu mwẹ, or u do rhie 1000 gu mwẹ. I rhie. A ma dẹ giaza rhie emwi aza giaza. Epa, as I take give you 3K, as you take collect, you go give me the 3K back. I go give you. I know say you go give me. Epa, who give person money? Ọ ghi ọmwa na. Ah, ẹ yọ ọmwa ẹ nọ. Ọ yọ ọmwa nọ vbe rhie okhuo nọ mwa. Emwi dan mẹ ma ru ne imẹ na vbe rhie ne uwẹ. Wẹ ghẹ talọ. Ma wẹ a to te do rhie mẹ. Eva ma, ọ ma vbe khẹke, I te vbe do rhie nuẹn, na khian rhie nuẹn. Eva vbe họn. Wẹ la wa. Adekọn, wẹ gege miẹn ọmwa ya rhie nuẹn vbe a rre la ọ. Epa, I go take you by your word. You say you dey come. Ah, yeah. Wa rhie mẹ, wa rre. Because u ma na rhie mẹ pa, oghọghọ no be oghọghọ again o. That time oghọghọ ko be oria. Abeg o, epa, la wo wo, ma vbe na gu nọ wan guan, na na kha wọ rovbi ọmwa. La ọ, baba, I ma ọ nọ do sẹ egbe vba la ọ. 3000 na, ẹ rhie nuẹn, ẹ nu vbe a do rhie one five rre, or u rhie 1250 rre, I rhie. Na you no know, you be my G o. Epa, we be GG. OG. OG. It's alright. Wo, wo, na, na. No worry, I'll give you, eh? Do, I dey come. Gwale, gwale, susu gwale, gwale. Ẹ worry gha jẹlẹ, iran kha wẹ miẹn emwi rhie rre. Ọnọna wa wa miẹn emwi rhie gu mwẹ. U ma na dẹ miẹn emwi rhie rre, ẹ dẹ rre. Epa, no tell me say as you dey come, you no bring my money o. U ma na dede rhie igho mwẹ gu mwẹ. Epa, I wa fi ẹwe rhie nuẹn. Wa vbe na, u ka vbe, wẹ vbe story mẹ. Hey, come, make you no bring my money come. Yo, hey. Sister nurse. I hear you. How far? I see one more body. Ẹ o, ẹ te a dee mi, I wa rhulẹ a dee. Na wo gualọ 3000 rhie mẹ, lahọ. Baba, imẹ. Lahọ, nurse. Ya, imẹ. Lahọ, emwi ne I khian yọ na o very important. Ọ important mẹ, lahọ, wo, lahọ. Gualọ mẹ. Baba, emwi ne u ru na, ẹ ma nian. Ah, u ka rre vbe na, last week, I rhie nọ, u ma rhie mẹ. Ah, wa dẹ egbe do borrow ba ẹre. Nurse, ẹ vbe mẹ. Ya te rhie nẹ. Ovbi mẹ ọkpa ne ọ gu iye ne ovbi obo biẹ mẹ, a i wa muẹn. A na wa tie mẹ na wẹ ne I la rre o, wẹ ọmwa ne ọ rhie ukhunmwu nẹ ọ rre evba ni, ne I gualọ igho rhie la wowo. La ọni ka solve ọmọ na nẹ, ẹmwẹ ọmọ na khin. Ma nurse lahọ. Vbe ọkpa ẹre te help mwẹ out, la wowo. Wẹ mẹ, akhuẹ mẹ ya rhie igho na guẹ. Baba, wa khuẹ. Akhuẹ a rhie guẹ. Wa rhie nene igho gu mwẹ, wa khuẹ. Ya rhie guẹ. Ọ ma ẹdẹ. Lahọ, ke ya solve ọghe ọmọ na nẹ. Emwi ne okpia mẹ na, ya ma egbe vbe udovbi dẹ. Baba, ghẹ 3000. Baba, akhuẹ, akhuẹ. Ya rhie guẹ. Hẹ. Wẹ sẹ. Unu ya rhie mẹ, ya rhie guẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ ọgbẹ. Wẹ sẹ. Nurse, nurse. Ọ ma. Wẹ ma jẹ, wẹ sẹ. Akhuẹ ya expect nene igho. Ẹ, vbe ni khian ya guẹ. Ọ ma. Dẹdẹ gbe. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Ọ wu mu wa gbe. Ba mi igho kere. Adegbe. Miẹn. Ọre nuẹn. Ọmọ wẹ wegbe. Ọgbẹ ọ. Ina wẹ. Ogun ọba gba kokere wẹ. Olẹti. Vbene ya khama wẹ. Igho. Ma kere ọ kere ẹre. Ẹ vẹ ule wa nọ. Olẹti okpia. Ẹ o mẹ mẹ. Ama, a wẹ, ẹ o mẹ mẹ. Adegbe degbe a de nia. Ah! Emwa tie o. I na rhe guẹ nua. U ma vbe ma ta. Ẹ ne ma kere ogun mwẹ. Afian ye eva nọ. Yọ mwẹ mẹ nuẹn gu mwẹ miẹn wẹ ya. Ẹ de gbe yan nian. Ulẹtin, ulaki, ulaki vbe ogbe. Kai, kai, kai. Gie gba o. Ọ gba. Ọ gba ghẹ iran ni ọ miẹn owọn. De te iran sa mẹ, ya mẹ, ya fi igho mwẹ ye eva. Ye ye ọkpa nuẹn. Wẹ vbe ya sẹ na mẹ wẹ igho na, wẹ ti si iran rre ni. Mẹ gha nẹ wẹ ọ gbagbe i mu ẹgi iran. Wẹ esu wẹ khin, iran ebe awẹ ne ọmọ nọ asa, asa giẹgiẹ. Ololẹ. Esu wẹ khin nian, olẹ. Ah. Wa na ma. Ni sẹ wa na wẹ igho rọ, ọ khian vbe te cemetery. Ẹgiẹgiẹ. But ẹ fi iran mi o, ẹ fi wa yan mu iran ma. O, ọ na kọ ya ni wo le. Ọgba, ọgba, ọgba. Ẹhẹn. Ọgba. Ọma, mind business with you. Wẹ se. Wa. Wẹ se olẹti. Ẹ sobọ kọ o, ọ vbe aro ẹgiẹgiẹ. Ya gu wẹ, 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 ti wẹ. Afian rre. Wẹ se o. Olẹti. Ọma. Iran ni baba ọghe la egbe, mẹ, ọmọ mẹ rhie igho na nẹ, ọmọ ni rhie igho mẹ wẹ, mẹ wẹ, asikọtọ, ọ khian su asikọtọ. Ne mẹ igho ni a rre nẹ, do afian ye eva. Ẹ mu wa. Ama, ama, ayo, a vbe gba kherhe vbọ. Iran ghi miẹn wẹ vbe Monday. Ẹmwẹ a miẹn ọ te sẹ de Thursday. A miẹn ọ te sẹ de Thursday, ne a lele ra khian. De nene de Monday nene igho vbe ya rre, ya sẹ evba, iran miẹn. Esague kọ. Ee. Esague afa. Pardon. Sikọdọ kere. Eye. Come, madam. Iran wẹ landlord sẹ emwa na nọ dẹ? Ọre. What do? Iya wẹ ne ẹgbọta ni, ẹ yan yan wa re. Igho wa do si nian. Igho wa do si, wẹ wẹ mobọ idio wa ya, wẹ te ladian ba nẹ wẹ gualọ igho rhie otọ. Wẹ landlord miẹn emwi kherhe wa ni. Ye Osague la, I te gualọ igho kherhe, like 4,000. Ne uwa rhie mẹ nẹ, a khuẹ, ẹ i khian wa vbe rhie ẹre nuẹn werriegbe. Uwẹ ku owa ladian deba, wẹ ma họn mẹ gu imẹ guan wẹ ne ọ lahọ ne ọ ziengbe. Ghẹ de Thursday ya gualọ igho ẹre mẹ te rhie nẹ. Ah, mẹ gualọ igho ẹre mẹ te, I gualọ igho owa vbe obọ ọkpa, wẹ wẹ ne imẹ a rhie igho ne uwẹ ne uwẹ mọmọ, vbe na miẹn? Osague gha rhie nuẹn 4,000, e business ẹ ya o. Once iran wa vbe pay mwẹ, ya so wa vbe rhie, I ya kue vbe double ẹre nuẹn sef. E 4,000 ne na la hin igho ẹre mẹ te rre, e principal vbe bẹ ya. E 4,000 a la igho ẹre mẹ te rre, ọ ma mwẹ nọ ni. Ẹ o, imẹ nọ, di e principal miẹn mẹ igho. E 1 naira na la hin, iran miẹn mẹ igho, a ma wẹ 4,000. E co-tenant ma wa khian na ye Osague. Ah, no. I gha e co-tenant ne ima mwẹ mwẹ. Ma wẹ ne u gha mwẹ mwẹ. I wi mwẹ. Wẹ ne I khama ruẹn wẹ, u gha rhie mẹ, ya vbiẹ, owa na vbe do a vbiẹ ilẹ. Ẹ wẹ ne I ya tama ruẹn. Ẹrọ. Madam, la. De te ọ gue mwẹ, I gha rhie nuẹn. Ẹ gue mwẹ. So, miẹn rhie mẹ nian. Oko. Ne oghọghọ rhie ne uwẹ, wẹ miẹn asa, wẹ miẹn a rẹn nẹ. A ma wẹ ọ ghi mẹ wẹ khian do miẹn rhie ne imẹ. Sẹ ọghe oghọghọ ne ọ rrọọ ra? Ẹdẹ ne oghọghọ rhie igho ne imẹ, uwa ya rọnmwẹ owa na. Mẹ vbe rhie igho ne oghọghọ, mẹ i talọ ladian, because okpia mẹ khin, oghọghọ, okhuo ẹre nọ. Iyare, iyare. Madam, do a gualọ rhie mẹ, ya vbe rhie nuẹn werriegbe. Imẹ, imẹ, mẹ gualọ emwi ne imẹ ya si igho owa ẹre, ighẹ enrollment, ẹ i mẹ gualọ na, ẹ ne imẹ a rhie ne ọmwa mọmọ. So, u miẹn rhie miẹn nian? Oko mwẹ, wẹ gu la mwẹ ukpẹ ye ọta na. Isẹ, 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 I talọ. Ah, ah. Wẹ gu, I ma miẹn rhie nuẹn, u mẹ suẹn. De te I miẹn rhie nuẹn banna, u gha giẹ. Yo, Ọnise. Jọmwa da. Ọnise ye. Imẹ o. I gha mu epa yan yọ rhovbiẹ, wa khama mwẹ wẹ oghọghọ vbe suẹn nẹ. Wa khama mwẹ wẹ oghọghọ enọwanrẹn wẹ wa mu rhovbiẹ na, rhunmwuda enọwanrẹn ne ọ ru emwi ọmọmọ, enọwanrẹn ne ọ ma rẹn ne ọvbokhan rhovbiẹ irẹn, ọ ru emwi na khian ya rhovbiẹ. Epa yan yọ, ọ gha wa sẹ ghi kpolo. Ẹkpolo. Ẹkpolo. Ọ gha sẹ ghi iwinna gbẹn, ẹgbẹn. Ọ gha sẹ ghe environmental na, wo ke wa gia vbe ladian na wa environmental. Ẹ ladian. A miẹn vbe owa. E landlord gha wa ladian, e landlord gha rre, ọ lẹ ẹre. Vbene ọ ya rẹn, vbene ọ ya rẹn ghe landlord dee, ọnii ọkpa ma gi mẹ rẹn. Ọ fi emwi ye owẹ. Ẹ o mudia ne uwẹ na ghi talọ ma mẹ na. Ẹ ọse wẹ nọ. Wa ya sẹ mwẹ. Ẹ sẹ mwẹ o. Ẹ tian ọ sẹ mwẹ. Ọkpa ne uwa khin ne imẹ ya kha, ọse wẹ nọ. Wa wẹ ọ gba mu yọ mu hin. Deghẹ uwẹ ghi talọ ma mẹ ba na. Mẹ vbe ma gba mu yọ. I ghi gho rinmwian mwẹ re. Mẹ vbe miẹn vbene ima gba. Ọse wẹ nọ, mẹ ma to ghe, ọse wẹ nọ. Ọse wẹ nọ nian. Talẹ mwẹ rọ. Ah ah. Sokpan, uki na na ye na. Ya miẹn vbe ibiẹ mwẹ. Ne uwa la wowo ghẹ, Sague. Ma. Lahọ, Ayanyọ, wẹ wẹ obọ evibi nọ. Vbene a ya bọrọ igho rẹn. Ikpolo gha sẹ egbe ẹdẹ ne ọ ma sẹtin kpolo. Lahọ, u guẹ kpolo. Rhunmwuda e landlord gha rre vbe akhuẹ, ọ gha do bẹghe wẹ, e ya ye gbiwẹn gbiwẹn, e ya mose, ọ talọ. Ọva nọ vbe kita. Ọ talọ. Vbe kita Ayanyọ. Ẹ o mudia ọta ne imẹ ho ne imẹ mẹ. Nene Ayanyọ na wa tie ẹre. Irẹn rhie okhuo. Wẹ vbe te ne imẹ ta. Ẹ mwẹ ọmọ. Ha? Ọ wa khian okhian ọkpa. Wẹ vbe te ne imẹ ta. I ma he miẹn okpia na miẹn okhuo dẹ. Ẹmwẹ ne u miẹn. Ẹ o, ọmọ rhọkpa rre dodo tuẹ. Ẹ o. Emwi ọkpa kan ne ọ wa rẹn na wa ru wẹ, rhie igho mẹ, rhie igho mẹ, u gha rhie igho ne u gha si ọe, u ma rhie ne u gha khian ghẹ. Ọ khia ẹre a. I ma rẹn, I ma rẹn, ẹgu mwẹ ta. Dẹ emwi ne ọ ma gi ma rẹn. Ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe. Oya ye ra. Rere. Owẹ inu kekeke ma vbe dẹrriọ. Ẹhẹn. Rhunmwuda nọ vbe egbe ẹre na ta ẹtobọ. Ma rẹn rhunmwuda nọ, ọmọ wẹ ọmọ nọ asa. Ọmwa ne ọ yin ra nọ. Ọ yin ọ. Ọmwa ne ọ wa yin ra nọ. Ọ yin ọ gbe, e a sẹ igho ẹmwẹ wẹ ghẹ, ọmọ nọ asa mẹ ye. Ọ ta ẹtobọ. Kakabọ. Ọ ta ẹtobọ. Kakabọ. Izẹ nọ igho nọ igho nọ igho nọ igho, ọmọ nọ rhie mẹ. Ẹ na sẹ ọkpa ẹre nẹ. Fi ẹre. Ọ sẹ ọkpa ẹre yọ, ẹ. Sagiẹn gbe kua. Ọ na rhie igho mẹ. Wẹ ne ya fi emwi ẹre na. Ọ mwẹ, wa rhie mwẹ ye owa vbe a. Uwẹ rhie mẹ ye owa vbe a. Ẹ o. I rhie evbare. Wa rhie evbare. Ọ, wẹ ya fi emwi. Wẹ fi emwi. Biẹ. Isọkpa nene, kene rhie igho mẹ. Ẹ. Ena wa rhie ọvbehe vbọ. Ọ na kere, ọ na. I rhie ọvbehe nẹ vbọ. Ro wẹ wẹ. Ẹ. Awuwẹ ni. Ọmọ, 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 u gha fi emwi nian. Ah. Ọ gha zẹ o. Erriọ ye. Ọ wa ta ẹtobọ. Erriọ ye. Mẹ i rhie ọkpa nọ nọ, ọ kere owu igho rrọọ. Bẹghe. Ẹ. Erriọ ne ọ gha miẹn. Esagiẹn kpele ra o. Wa ye buluku ọre. Ah. Buluku. Wa vbe tọ rrie station. Station ni vberriọ. Ọ rhulẹ khian ba, mẹ ke nọ rrie, wẹ gha wẹ station nọ. Wa i wọ na ye ye. Hàn? Ẹkpo na ya wọ ẹgbe fo na, ẹtin ma. Wọ́n ti mọ dandan pé gbọ́mọ ìwọ̀n. Ayé yọ ya wuye ghan. Susu guale guale. Ẹ, mọ gualọ, guale, mọ guale. Mọ gualọ, oṣù sa. Susu guale guale. Ya, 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 egbe, egbe, ya, ya, Ka usabo lẹtin vbe miẹn egbe nẹ. Guale guale. Susu guale guale. Guale guale. Ayé mi ló yà kí ẹ, ere ni ọ wa miẹn sẹ. Ni ọ wa miẹn. Susu guale guale. Guale guale. Susu guale guale. Come on now, wẹ sẹ. Uka. Wo ri aka, wẹ sẹ. Ẹ la wo, dede ne uwa rhie igho na mẹ. Ẹ vbe gberra ya khuẹ. Ya khuẹ. Ya khuẹ nẹ khian rhie. Wẹ ya yi igho na o. Ya rhie ba ẹghẹ ẹro mẹ te ọghe ovbi mwẹ. You understand? You understand, madam? Ẹ dẹ worry. Ne vbe do si ẹzọ. I va vbe họn, I va vbe họn, vbene u vbe ya rhie mẹ, ya vbe rhie nuẹn. Ọ ma vbe. Ọmọ Osanobua deba wẹ, madam. Isẹ ke wa wẹ. Make una help me now, wẹ tiẹn. Osanobua deba wẹ. Ma, ite, madam, de. Ẹ worry, ma. Ọ ma. Ẹ gẹ fian ma fian. Rere. Wẹ sẹ. God bless you. Lahọ o. Ẹ, wa rhie igho na mẹ. I ya khuẹ, I khian wa vbe ke igho na, wa vbe rhie nuẹn vbe gbe. Epa, bẹghe 5000 na, la wo, wo vbene u ta, u vbe rhirhi rhie mẹ. Wẹ uwu ighẹ ki na rhie. Dẹ fianfian ma yọ na. Wẹ uwu ighẹ ki na rhie igho na ladian. Wẹ fianfian ma ya rhie nuẹn. Ọna ma uwẹ ya loghan owa na, iran ghi ma vbe owa na, uwẹ wa vbe ọmọ emwi, ọ vbe ne ima ẹre gba ye, uma ne ima gba ye. Ẹrọ, Wẹ understand mẹ, mẹ understand wẹ. So, gi iran ru emwi nẹ, ne ọ khọn ne ọ mu aro unu sian bẹ, ne ọ ya mu aro sian bẹ, ọni ma kan mọ, wẹ sẹ, ya khuẹ wa rrie guẹ. Ba gie gberra ọla. Epa, igho mwẹ, igho ne ẹdẹrriọ ne I rhie nuẹn mọmọ. Igho? Ya lo. Ne u di igho ne uwẹ bẹghe obọ imẹ na. Wẹ mwẹ mọ sa, mwẹ mọ sa. Ma ka wẹ mẹ mọ sa. Ẹhẹn, wẹ na ne wẹ ọna ẹ. Ẹ igho, igho. Ne u rhie mẹ, igho mwẹ nọ, igho mwẹ mẹ. Madam, na, ne ọ gu imẹ obọ na dede ọghe imẹ. Epa, igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. Wa nọ mwa igho, uwa gie munẹ, munẹ, munẹ. Vbene ọ bẹghe na ne ọ rhuan, la wo igho mwẹ mẹ. Do wa ye ma wa oghọghọ tẹ mẹ, igho vbe ba, ọ yi wẹ ladian vbe owa. La wo igho mwẹ mẹ. Madam, igho gu mwẹ, ma kha mwẹ wẹ vbo. Ne ọ gu imẹ na, ẹ ọ gho mwẹ. Ọ gho igho mwẹ mẹ sa. Madam, ma kha, mẹ wi igho gu mwẹ. Ah, wa wẹ ne I ya tama wẹ yi. Imẹ a lo, ẹ wẹ ghi fọkan mu mẹ na nẹ, ah. I ma fọkan muẹn. Imẹ a lo ẹre, I khama wẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ ighẹ roommate, ẹ i khian ya ha. Ẹghẹ sẹ nẹ nian, rhie igho mẹ. Madam, madam, mẹ ma kha wo wo ta, imẹ wẹ igho, imẹ wẹ 5000. Sokpan nọnọ na, ọghọghọ na, ọghọghọ, ẹ na khin, ẹ gi mẹ rhie ne uwẹ. Ah, ọ do wẹ mẹ do wọn ya gie mẹ nọ, ya wẹ ma rẹn. Mẹ ma nọ, mẹ ma nọ vbọ ni. Ighi mẹ mẹ wẹ ne uwẹ rhie ne imẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Madam, wẹ gu mwẹ, wa wẹ ne I ya tama wẹ na, mẹ ma understand. Te mẹ a lu ẹ, mẹ na wẹ ne u rhie igho mwẹ mẹ. But I ma miẹn nian. Mẹ ma wẹ ne u la unu mọmọ mwẹ. I wẹ ne u rhie igho mwẹ mẹ, I wẹ ne u rhie mẹ. La wo wẹ miẹn, miẹn, miẹn. Ah, pa vbe ya wo, ọ wẹ wẹ ne mọmọ wẹ. Oko, mẹ khian miẹn mẹ. Wẹ wa rhie ẹmwẹ mẹ a je te ya o. Since mẹ a ya mẹ ye. Epa rhie igho na mẹ. Wẹ wa miẹn igho wẹ werriegbe. Epa rhie igho mwẹ mẹ. A ni mẹ do awọ na, wẹ werriegbe do a, do, a o. Ẹ o, wẹ ghi mẹ ni mẹ a. Ma kha wẹ rhie igho wẹ nuẹn. Oko. Wẹ gi mẹ ya miẹn I gha rhie nuẹn. Wa miẹn. I ya miẹn ya na rhie nuẹn. Ẹ, wẹ tell me better, ah. Ẹdẹ ne imẹ rhie nene igho ne uwẹ rhie, wẹ tama wẹ wa miẹn. Madam, wo yi, wo ya khian ọghẹ jọ na, mẹ gua gbe ne ọ yan emwi bẹ. Ẹ o, mẹ wẹ gui. Ẹ? Mẹ wẹ gui rhie igho. U rhie mẹ ya gualọ nian. Ẹmẹ rọ, I a lu ẹ, I a lu ẹ. Ighẹ roommate ọghe mwẹ, I a rhie ba, I tama wẹ vbe dẹrẹ. Miẹn, miẹn, miẹn. Epa wẹ miẹn. Igho na nu da yi. Epa wẹ miẹn. Wẹ wẹ nọ mi mẹ ra. Ẹ o, wa khuẹ wẹ a rhie ne imẹ a. Ẹ ti mẹ rhie ne uwẹ, wẹ a lu ẹ. Wa wa sa wẹ si mọsala, wo bi igho. Epa wẹ miẹn. Ọtọ ma khian mi mẹ na, ọ gha mi mẹ, bọ na vbe do khian vbe yo. Epa mẹ rhie igho na ladian ne vbe uwẹ igẹki. I a miẹn wẹ epa, I rhie nuẹn vbe dọ vbe o. Ẹ o, bu họn na i mu wẹ na. What's the no na mu mẹ? Emwi ne I khian ya o, ma miẹn ya o. E mọmọ na igho, emwi ne I ka mọ wẹ ma. What's the no na mu? O wẹ mọ, no bẹghe wẹ wu. O, ẹ mọ. Wẹ a mu ye ke da mẹ. What's the na mu? U miẹn mẹ tẹ ne u gha miẹn mẹ ni rhie igho nuẹn. Rhie igho mwẹ mẹ. La wẹ rhie igho wa, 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 wa. La. Epa la da yi, mẹ rhie ne uwẹ ne a kue wo wẹ a rhie ne imẹ. Ah. La, la, la. Ẹ kue wẹ si. Ye, digho na yi. Digho na yi. Ẹ kue rhie ne imẹ, ẹ wẹ rhie, wẹ rhie ne imẹ. Ọgọ mẹ nọ, a yọ rhie mẹ baba na, wẹ sa wa na te na ta na. Ah, ọ ma sẹ na nọ vbe si ẹzọ, mẹ rhie ne uwẹ ne a kue wo wẹ a rhie ne imẹ. Ogogo la mi mẹ. Epa mẹ la ke mi uwẹ u na tẹ mẹ. A kue. La mi te mẹ. Rhie mẹ, rhie mẹ te a lu ẹ, igho mwẹ nọ. La o. Wẹ ni rhie nuẹn. Wo rhie igho mwẹ. Ọ mwẹ tu wẹ. Wa tu mwẹ ba. Wo, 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 wo. Ẹ ghi viẹ, eve na ọ mu mọ. Eke ne ọ rhirhi a rrie, a i mu ma vbe owa. Ẹ na miẹn a miẹn nene igho. Akhuẹ, wa ye school ne u ya rẹn ro. Officer ni rre, ọ khian mẹ ma ẹghọ gha viẹ. Mama, bo wa. Ọ, bo. Ye bo ighe, epa yan yọ. Ẹ ma ta. Ma ghe ni mẹ. Okay, efe na nu wẹ ghi viẹ na, ọ khian rre nene igho nu wẹ. Ha? Nene efe na ọ khian rre igho, ọ khian rre nene igho nu wẹ. Inu ọgọ ne ọ rhirhi khọn wẹ ne ọ ya la, wẹ ne ọ ya la. Epa yan yọ bo. Irẹn mẹ khẹ na, igho ne ọ mwẹ mwẹ ne ọ do rhie mẹ. I, ẹre wa gbe isan ye ẹkhu ọghẹ. Ẹ, ọ si ẹwẹ na do vbe mẹ vbe iba ẹre. Mẹ khẹ irẹn vbe iba ẹre mwa. Ọ gbe mẹ vbe na. Ma na, ọ wa miẹn mwẹ egbe vbe ẹdẹ nẹ na. Irẹn ma na gbe mẹ ne irẹn la owa na. Igho rre ne ọ wa, ọ wa mwẹ mwẹ ẹre. Eni mwẹ mwẹ wẹ. 35,000. 35,000 ọ wa mwẹ obọ mwẹ wẹ, 35,000 ọkpa khẹ rhie nẹ. Igho ne ọ wa mwẹ mwẹ ẹre, eya na wa gha 78. Ọ gha miẹn mwẹ 10 vbe na, ọ rhie 4 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 6, ọ rhie 3 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 4, ọ rhie 2 mẹ. Ọ gha miẹn mwẹ 3, ọ rhie 1000 mẹ. Obama na mẹ na wẹ, a rhie 1150 nọ ọmwa. A gha yi eva. Ọ ma yọn iwinna ne ọ muẹn. Igho ne imẹ ya rẹn ro ne ọmọ, ẹ i mẹ wa mu nẹ. Irẹn mẹ khẹ vbe iba ẹre. Irẹn vbe mwẹ owẹ gho. Isa, imẹ khọ ẹre ba na. Ọ ma mwẹ ne ima vbe gba ye. Ọ ma wẹ a ta iba ẹre, abi iba khọ ẹre. Igho ne iran wa, ovbi a ghi viẹ ba na na, wọ ghi viẹ vbe yu ẹgbe na. Ha? Ẹdẹ Thursday, a khuẹ Thursday. Mẹ a lele wẹ a rrie school, ne I ya ha sa. Ma, ya mẹ ne, ọ ma na ghi igho ni mẹ, ọkpa gbe, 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 eva. Ọ rhie igho ni mẹ na. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ọ kha wa miẹn wẹ igho, ọ wa wa ọhọ. Vbene brown beans ne ọ fi igbọn mu, ọ wa wa ọhọ, ọ wa ya rẹrẹ miẹn wẹ nene igho nẹ, wẹ gha si, ọ bala ọ avbe. Igbinna ire. A rẹrẹ, ẹdẹ ne iran khama wẹ wẹ ne u rhie igho ni, u rhie igho ni nẹ. U wa rhie igho ni yọ obọ, a rẹrẹ wẹ. Wẹ ba si ẹre ne ọ rhie igho wẹ nuẹn, ẹmwẹ ghi rre. Ọ emwi irẹn lo ni mẹ vbe na, ẹ na, emwi ni gban nọ nẹ vbe aro mẹ. Ẹ na, emwa na ma na rhie igho mwẹ mẹ. Ẹ ghi viẹ, ọni sẹ. Irẹn la owa na ẹ. Vbene ọ wa ya dẹrriọ a dobọ ye ukpọn. Mẹ kue ne irẹn la owa na, ọ ma na rhie igho mwẹ mẹ nẹ. He, ọ tọ khian miẹn uwẹ nọ nẹ vbe na. Mama. Ne wẹ ya ta vbe ọ wa, ọ gha miẹn wẹ igho, ọ gha wẹ rẹrẹ, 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 rẹrẹ. Wẹ wẹ ne ọ rhie igho wẹ nuẹn, ọ wẹ iran gbe. Iran miẹn mẹ gbe vbe na. My brother, come. Hey, I go. Oh, my brother. Emwi ya ye. Wa ye. Come. Ẹ gui o, ẹ ti ka ẹvbo dẹ. But ekhọe mwẹ, ọ wẹ ne I wa gu wẹ guan. I khian rinmwian wẹ emwi sa. Tabe ẹmwẹ. Ẹ o, ẹmwẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, I te gualọ eke na stay yi. Eke na stay yi. Eke na stay yi. E hia bun na stay yi nia, wẹ u rent owa ne u stay yi. Ẹ o, ẹ ọghe vberriọ. Osanobua mwẹ wẹ ne I wa gu wẹ guan, ọ wa sẹtin wẹ iyobọ na mẹ. Ọ wẹ ne I nọ wẹ, vbe eke na stay yi, wa rhie mẹ la ọ. Wa ghe mwẹ gha okhuo avbe 419 na. I wa ghe miẹn wẹ odẹ rhie wẹ a rhie owa ne u ya stay yi owa nia. Ẹ o, iye 419. Wẹ 419. At all, iye 419. Wẹ rẹn di mẹ mwẹ owa, ne uwẹ na tama mẹ ne mẹ rhie wẹ a rhie owa. Vbe rhirhi a ye eke ne ọ vbe gie wẹ stay yi, ọ gie mẹ stay yi. Ọ gu mwẹ stay yi la ọ, wẹ mẹ. Osanobua mwẹ wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ wa miẹn mwẹ vbe odẹ, u mu mwẹ mudia. Uwẹ u rhie ẹkpo Elizabeth. Do uhunmwu ọmwa, uhunmwu ọmọmọ wẹ mu ye uwẹ vbe iran na mẹ. Ao, ukpọn mwẹ ọre uwẹ, ẹwọn, do a ghẹ nọ ghẹ, uwẹ rhọkpa ẹrọ. Ukpọn mwẹ nọ, ẹwọn ọmọ, ukpọn mwẹ ọre uwẹ. Ne I rhie wẹ a rhie owa ne u ya stay ke mwẹ vbe owa. I te vbe gualọ owa, ya vbe stay kevba vbe kevba vbe arrange. Gualọ igho kherhe ya mu owa vbe obọ mwẹ. La wẹ mẹ. Ha! Na wa o. Wẹ mẹ, my brother, la o. Ma. La o. La o. Ọ ma de gualọ eke ne uwa, ọ kẹkẹ ne u ya hẹ wẹ nẹ. Ọna rẹn na wa ta vbe mudia. U ya hẹ wẹ nẹ, wa hẹ wẹ nẹ a do tọ ni. Kie, I wa rhie wẹ a rhie owa vberriọ. Ọ ma, vbene u rhirhi tae, a wẹ ọnii ọkpa vbe sẹtin ru mwẹ wẹ ẹse. Na vbe na wẹ, rhunmwuda mẹ khian sẹtin wa miẹn, wa miẹn wẹ vbe wa rhie wẹ la wa gbe ka do a o. Ọ ma, ne u rhirhi ta, I kue yọ, ọ ma, wẹ ẹse. A gha khian. Wẹ ẹse. Sa ẹdẹgbe. E Peter. Dọmọ o. Ẹ, takpia. Wa sọ kpẹ sa. Aruegbe. Ẹ, dọmọ. A mi wẹ ye. Ba imi mẹ, ma wẹ mẹ business ya. Yeah. Mẹ ma borrow igho. Ẹ borrow igho. Ija, avbe tenant mwẹ iran viọ igho mẹ. Ya borrow igho ẹ. Peter, Peter. Ba ẹdẹgbe. Peter kua. Eh. Te kpẹ kherhe o. Ẹ do. Uyo. Irọ. Ọse mwẹ na khian. Ọse mwẹ nọ. Okay, ọtẹn mwẹ. Erha ima wa na khin vberriọ na. Money lender nọkhua. Ẹ wa nọ. Ẹ takpia. Irọ. Uyesu khian. Irọ yọ. Akpakpa. E tenant nọ wẹ ni ya, I go just comot. Ojo wa do. Are you comot? Ojo nọ. Peter. Dọmọ. Ẹ ya gbe ko imi. Ọma o. Dọmọ sa. Uya me gbe omi ne mata. Ọtẹn mwẹ ko yọ o. Dọmọ. Dọmọ sa. Wa ko. Ẹdẹgbe. Gakpa. Ima na. Ọ na gele wa borrow mwẹ igho. Hisa, ba ẹdẹgbe. Ne ọ ma rẹn emwi kinkin na ẹrọ. Ke igho ke igho ne u rhirhi a gbalọ wa sobọ a miẹn. But ọ te kẹkẹ ne iran yin moto nian. Iya ọna. Iwe ne ọ ma rẹn emwi kinkin na ẹrọ. Uhiẹn ya sẹ governor a do a borrow igho obọ. Na wa o. Ọna. Easy khẹ. Ne ọ miẹn ọwọ gbogbo na.